Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫурт алӑкне кӗсье телефонӗпе те уҫма пулать. Ҫак тата ытти ҫӗнӗлӗхсем Эр-Телеком пӗрлешӳпе килӗшӳ тунӑ хыҫҫӑн пурнӑҫланма пултарӗҫ. Хваттере е ҫурта хутса ӑшӑтнӑшӑн, вӗри тата сивӗ шывшӑн, электроэнергишӗн ытларах тӳлемелле пулӗ. Хаксем утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен хӑпараҫҫӗ. Тӗрӗллӗ тумсемпе капӑрлӑхсен ӑсти. Чӑваш культурине упрас, аталантарас тесе 30 ҫул ытла тӑрӑшакан Зинаида Воронова ҫавра ҫулне паллӑ турӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Шупашкарта Республика кунне уявланӑ чухне Чӑваш Ен трансформаци форум иртет. Унта Мускаври Синергия финанспа промышленность университечӗн ӗҫченӗсем те хутшӑнӗҫ. Ку ыйтӑва паян Питӗрти Пӗтӗм тӗнчери экономика форумӗнче сӳтсе яврӗҫ. Республика ертӳҫипе Олег Николаевпа Синергия корпораци вице-президенчӗ Ольга Грищенко палӑртса хунӑ пӗрлехи ӗҫсене алӑ пуссах ҫирӗплетрӗҫ. Вӑтам, аслӑ тата хушма пӗлӳ парассипе, регион валли специалистсем хатӗрлессипе тимлӗ «Синергия» университет. Ҫамрӑксене ҫеҫ мар, 50 ҫултан аслӑраххисем валли те вӗрентӳ программи хатӗрлеҫҫӗ вӗсем. Туризм енӗпе те ӗҫлесшӗн. Ача-пӑча канӑвӗн сферинче те проектсем пулма пултарӗҫ. «Синергия» корпораци ача-пӑча лагерьне инвестици хывнине, ҫавӑнпа ҫамрӑксене вӗрентме тата вӗсене Атӑл ҫине канма майсем туса парассине палӑртрӗ Ольга Грищенко. Пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлесси, мероприятисене йӗркелесе ирттересси те пӗрлехи ӗҫ пулӗ. Аслӑ пӗлӳ ҫурчӗн ӗҫченӗсене ҫывӑх вӑхӑтрах Чӑваш Енре курӑпӑр. Вӗсем Шупашкарта иртекен экономика форумне хутшӑнӗҫ. Эр-Телеком пӗрлешӳпе килӗшӳ туни те Чӑваш Енре пурӑнакансем пурнӑҫ шайне лайӑхлатмалла. Чӑваш Республикинче ҫитес ҫул вӗҫӗччен аякри ялсенче те интернет ҫыхӑнӑвӗ пулӗ. Кунта Эр-Телеком пӗрлешӳ те пулӑшмалла. Калас пулать, ҫак Эр-Телеком паянхи кун Раҫҫей Федерацийӗнче уйрӑм ҫынсене йӗркеленӗ компанисенчен чӑн пысӑкки. Пӗтӗм компанисенчен илсен пиллӗкмӗш телеком компани пулса тӑнӑ май хӑйӗн решенисене питӗ ҫӳлти шайра, анчах та йӳнӗрех хакпа туса пама пулӑшать. Ҫавӑнпа та эпир ҫывӑх вӑхӑтра ҫирӗплетме палӑртнӑ пирӗн цифра ылмашӑнӑвӗсен стратегине пирӗн Чӑваш Республикинче тӗрлӗрен мелсемпе тултарма май парӗ. Ҫавӑнпа та енчен те эпир ҫак ӗҫе малалла тӑсма пултарсассӑн, ман шутпа, эпир темиҫе япалана тума пултарӑпӑр. Ку ӗнтӗ чӑн малтанах пирӗн Чӑваш Республикинче ҫак конкурентлӑ майсемпе ҫынсене тӗрлӗ мелсем сӗннӗ пирки вӗсен хакӗ чакӗ. Унсӑр пуҫне тата тӗпренлӗхӗ вӑл ӗнтӗ хулапа ялта пурӑнакан ҫынсен уйрӑмлӑхӗ пӗтсе пырӗ. Ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑх ӑна мӗнле ҫутатнинчен те нумай килет. Ку ӗҫре ӑслӑ ҫутӑ проект пулӑшмалла. Домофонпа усӑ курнӑ чухне кӗсье телефонӗ урлӑ та ӗҫлеме пулать. Ҫак тата ытти ҫӗнӗлӗхсем Эр-Телеком пӗрлешӳпе килӗшӳ тунӑ хыҫҫӑн республикӑра пурнӑҫланма пултарӗҫ. Ку предприятин элчи ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Енре пулӗ. Малалли ӗҫсен ҫул-йӗр карттине хатӗрлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев. Йӗпреҫ районӗнчи сыватмӑш чӑрмавлӑ объектсен шутӗнче. Кунта паянхи кун юсав ӗҫӗсем вӗҫленнӗ, анчах та стационара та тахҫанах ҫӗнетмелле, картиш таврашне тирпей-илем кӗртмелле. Ку ыйтусене правительство пуҫлӑхӗн ҫумӗ Алла Салаева вырӑна ҫитсех тишкерчӗ. Вӑл ҫавӑн пекех Йӗпреҫри пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан пӗрремӗш шкулти тӗплӗ юсавпа паллашрӗ. Чӑн малтанах Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн Председателӗн ҫумӗ Алла Салаева вырӑнти сыватмӑшра вӑй хуракан тухтӑрсемпе тӗл пулчӗ. Чылай чухне тивӗҫлӗ пулӑшупа тивӗҫтерме паха та тарӑн пӗлӳллӗ тухтӑрсем ҫитменни чӑрмав кӳрет. Тӗслӗхрен, кардиолог, хирург, онколог кирлӗ кунта. Ҫакна май района ятарлӑ специалистсем ытларах тухса ҫӳрени вырӑнлӑ пулнине палӑртрӗҫ тӗл пулура. Ятарлӑ графика Сывлӑх сыхлав министерствинче ҫирӗплетмелле. Тепӗр объект Йӗпреҫри пӗрремӗш шкул. Кунта тӗплӗ юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Вӗсене ҫу уйӑхӗнче пуҫланӑ. Ҫитес вӑхӑтра вара шкул картишне тирпейлемелле. 2021 ҫулта Йӗпреҫ районӗнче сакӑр социаллӑ объекта тӗпрен ҫӗнетмелле. Коммуналлӑ ҫӑмӑллӑх хакӗсем ҫулсерен пӗр хутчен утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче улшӑнаҫҫӗ. Иккӗмӗш ҫур ҫулта вӗсем мӗнлерех пулассине Чӑваш Республикин конкурентлӑ политика тата тарифсем енӗпе ӗҫлекен патшалӑх службинче пӗлтерчӗҫ. Пурӑнмалли вырӑна хутса ӑшӑтассипе, унта вӗри тата сивӗ шыв парса тӑрассипе, таса мар шыва юхтарса кӑларассипе ҫыхӑннӑ ӗҫсен хакне конкурентлӑ политикӑпа тарифсем енӗпе ӗҫлекен патшалӑх служби ҫирӗплетет. Ҫурт-йӗре тытса тӑнӑшӑн, юсанӑшӑн вара управляющи компанисем, ТСЖ тата ытти пӗрлешӳсем яваплӑ. Утӑ уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен хутса ӑшӑтнӑшӑн 3,4 процент нумайрах тӳлемелле пулӗ. Вӗри тата сивӗ шывшӑн 3,9 процент ытларах укҫа кайӗ. Электроэнерги ҫӑмӑллӑхӗсем хулара пурӑнакансемшӗн 12 пус ӳсеҫҫӗ, пӗр киловатт-сехетшӗн 3 тенкӗ те 60 пус тӳлемелле пулӗ. Ялта пурӑнакансем электроплитасемпе усӑ куракансен 8 пус ытларах кӑларса памалла, 2 тенкӗ те 52 пуспа танлашать ку. Ҫӳп-ҫап турттарассипе ӗҫлекен регион оператор ӗҫӗсемшӗн те 3,4 процент ытларах тӳлемелле пулать. Пӗр кубла метршӑн 395 тенкӗ те 26 пуслӑх енчӗке ҫӳхетме тивет. Сӑмах май, журналистсем регион операторӗ ҫӳп-ҫапшӑн онлайн мелӗпе банк урлӑ тӳленӗ чухне мӗншӗн хушма укҫа та илеҫҫӗ тесе ыйтрӗҫ. Ку чӑнах та ҫивӗч ыйту. Банк ӗҫченӗсемпе калаҫусем ирттеретпӗр. Шел пулин те май килмест-ха ку лару-тӑрӑва уҫӑмлатма, терӗҫ брифинга хутшӑнакан ведомство элчисем. Ҫӗртме уйӑхӗн 10-мӗшӗнчен нумай енлӗ пулӑшу паракан центра кайса комиссисӗр тӳлеме пулать терӗҫ вӗсем. Федерацин монополипе хирӗҫ кӗрешекен управленийӗ хаксем палӑртнӑ чи пысӑк виҫинчен иртсе ан кайччӑр тесе тӗрӗслесе тӑнине, вӗсен сӗнӗвӗсене шута илнӗ. Вӗсен тӳпи пӗтӗм тӳлевре ҫынсене ярса паракан квитанцире 3,4 процент таранччен ӳсме пултарать. Республикӑри 11 муниципалитетра, вӗсен шутӗнче Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар тата ыттисем те, коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫӗсемшӗн ҫитес ҫур ҫулта 5,4 процент таран ытларах тӳлемелле пулӗ. Утӑ уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен ҫурт-йӗр кодексне коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсемшӗн вӑхӑтра тӳлеменнисен тӗлӗшпе улшӑнусем вӑя кӗреҫҫӗ. 3 ҫул квитанцисене тӳлесе пымасан ҫав ҫынсене суда парса малашне тӗрев укҫине каялла тавӑрмалла мар тӑваҫҫӗ. Федераци шайӗнчи ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ куракансем, нумай ачаллӑ ҫемьесем тата ытти категорисем валли коммуналлӑ хуҫалӑхшӑн тӳленӗ укҫан пӗр пайне каялла тавӑрма пулать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Георгий Кривошеин. Чӑваш Енре иртнӗ талӑкра 47 ҫын кӑшӑллӑ вируспа чирленнӗ. 54-шӗ амака ҫӗнтернӗ, 3-шӗ чире парӑнтарайман. Ковид-19-тан сыхланмалли чи шанчӑклӑ мел – вакцинаци. Паянхи куна 117 пин ҫын сыхлӑх эмелӗпе усӑ курнӑ. Ку палӑртнин 20 проценчӗпе танлашать. Вакцинаципе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене тухтӑрсем ҫавра сӗтел тавра пухӑнса сӳтсе яврӗҫ. Раҫҫейре хальлӗхе 3 тӗрлӗ сыхлӑх эмелӗ пур: «Спутник Ви», «ЭпиВак Корона» тата «КовиВак» вакцинӑсем. Вӗсене пурне те 18 ҫула ҫитнисен тума юрать. «Спутник Ви» тата «ЭпиВак Корона» вакцинӑсем пурне те юрӑхлӑ. «КовиВак» сыхлӑх эмелне вара 60 ҫулчченхисен кӑна тумалла. Асӑннӑ вакцинӑсенче сиен кӳмен вирус тӗп вырӑн йышӑнать. Эппин, прививка тунипе чирлемелле мар палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Хӑш вакцинӑна ӑша хывассине тухтӑр татса памалла. Прививка тума килнӗ ҫынна тӗплӗн тӗрӗслемелле. Вакцинацин тӗп тӗллевӗ прививка тӑвассинче мар, ҫынна амакран хӳтӗлесси. Анчах та сыхлӑх эмелне пурне те тума юрамасть. Сӑмахран, сахӑр диабечӗпе чирлекенсен. Ҫапах та прививка тунӑ-и е туман-и, хӳтӗлев хатӗрӗсем пирки манмалла мар, аса илтереҫҫӗ шур халатлисем. Маскӑсемпе, перчеткесемпе усӑ курмалла, пӗр-пӗринчен метр ҫурӑ айккарах пулмалла. Ҫак ҫирӗп йӗркесене пӑхӑнсан кӑна хамӑра чиртен сыхлама пултарӑпӑр. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тума патшалӑх хушӑвӗпе килӗшӳллӗн 17 ҫулта тата аслӑрах ҫынсене явӑҫтармалла пулнӑ. Чӑннипе вара окопсем чавма кӗҫӗнреххисене те илсе кайнӑ. Елчӗк районӗнчи Лаш Таяпа ялӗнче пурӑнакан Ольга Мижерова 15 ҫултах сыхлӑх чиккисене ҫӗкленӗ ҫӗрте вӑй хунӑ. Таяпа урамӗ кукӑр-макӑр, кашни кукӑрӗнчен шыв юхать. Шыв мар хуть ай пыл, ай юхмасть пурпӗр эпир пурӑнас ҫӗршыв. Ольга Мижеровӑн пиччӗшӗ Петр Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине ҫак юрра шӑрантарса тухса кайнӑ. Вӑрҫӑ хирӗнчен каялла таврӑнаймасса шалта тем систернӗ ӗнтӗ ҫамрӑк чуна. Анне яланах хӗретчӗ, тепӗр тете аманса таврӑнсан кӑна кӑштах чарӑнчӗ куҫҫуль тӑкма, тет тӑхӑр теҫетке урлӑ каҫнӑ кинеми. 1941 ҫулта 14-ри Ольга аслисемпе пӗрле уй-хирте ӗҫленӗ. Чӳк уйӑхӗнче вара ӑна ялти хӗрсемпе Улатӑр еннелле вӑрман касма илсе кайнӑ. Вӑрмана ҫуран кайса ҫуран килнӗ. Кутамкка ҫакнӑ, чӗр улма кутамккара, ҫӑкӑр та ӗнтӗ. Тӑвар хаклӑ мар халӗ, лавккаран та илетпӗр, тӑвар килтен илмен. Лавккаран кӑна илетпӗр. Ҫӑкӑрпа улма кӑна илнӗ, кӗрпе илнӗ тата. Самай хӑш ҫӑнӑх та илнӗ иккен-ха, ҫӑнӑх та илнӗ. Кайран ҫавӑнтах хӳтӗлев чикки ҫӗкленӗ ҫӗре хутшӑннӑ. Окоп чавмашкӑн ҫемье ҫавӑрман хӗрсене илсе кайнине палӑртать тыл ӗҫченӗ. Ирхине лаша е вӑкӑр кӳлсе леҫнӗ. Каялла вара ҫуранах таврӑннӑ. Ҫулӗ инҫе пулнипе кашни кунах киле килсе ҫӳреймен сӑмахне малалла тӑсать хисеплӗ ватӑ. Ҫанта ҫӗр чавса, ҫанта выртса тӑнӑ ӗнтӗ. Килтен Летний одеяло йӑтса каттӑмччӗ, урӑх ыттине илсе кайман. Пурне те станица ҫӳрен. Пысӑк ял ӗнтӗ. Урана ҫӑпата пулнӑ ун чухне. Ҫӑпатапа утмалла-и тесе. Нушаланӑ ӗнтӗ, ӗнсене те ӗнтӗ унта. Выҫса выртнӑ ӗнтӗ. Тутар тӗккинче пурӑннӑ вара. Тутар тӗкки тетчӗҫ. Окоп чавса пӗтернӗ хыҫҫӑн колхоз уй-хирӗнче ӗҫленӗ, каллех вӑрман касма, чукун ҫул тума илсе кайнӑ. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче курӑкран пашалу пӗҫерни, ҫуркунне ҫӗрӗк ҫӗрулми пуҫтарни паян та куҫ умӗнчех, тет тыл ӗҫченӗ. Халӗ кинемей ывӑлӗпе тата кинӗпе пӗрле пурӑнать. Ҫулӗ пур пулсан та ӗҫсӗр лармасть, хур-кӑвакал пӑхать. Ҫывӑх ҫыннисем пӗлтернӗ тӑрӑх, вӑрҫӑра ҫапӑҫнӑ икӗ пиччӗшӗн сӑнӳкерчӗкне час-часах алла илет вӑл. Петр фронтран янӑ пӗр ҫырӑвӗ упранса юлнӑ. Унта каланине кинеми пӑхмасӑрах пӗлет ахӑртнех. Ытла та ҫамрӑкла вилчӗ вӑл. Турри ун кун-ҫулне те мана хушса ҫырса пачӗ пуль, тет тыл ӗҫченӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин. 11-мӗш класран вӗренсе тухакансен хӗрӳ тапхӑр пуҫланчӗ. Ҫу уйӑхӗн 31-мӗшӗнчен ҫамрӑксем географи, литература тата хими предмечӗсемпе пӗлӗвне тӗрӗслеме пултарчӗҫ пулсан, хальхинче вырӑс чӗлхипе патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытрӗҫ. Шупашкарти тӗрлӗ шкулта ӑс пухакан 172 вӗренсе тухакан 59-мӗш шкулта пухӑнчӗҫ. Вырӑс чӗлхипе патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне пама кунта 20 аудитори хатӗрленӗ. Ҫапах та тӗрӗслев ҫамрӑксемшӗн самай маларах пуҫланчӗ. Кӗсье телефонӗ пуррипе ҫуккине пӑхрӗҫ, кашнинех ӳт температурине виҫрӗҫ. Пӗрле ручка, паспорт тата шыв илсе кӗме юрать. Пӳлӗмсенче мӗн пулса иртнине сӑнавҫӑсемсӗр пуҫне кашни ачан хусканӑвне ӑслӑ видеокамерӑсем тӗрӗслеҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вирус лару-тӑрӑвне шута илсе кӑҫал та пӗлтӗрхи пекех 11-мӗш класран вӗренсе тухакансем енчен те аслӑ пӗлӳ илес темеҫҫӗ пулсан экзамен тытмасса та пултараҫҫӗ. Аттестат илме вӗсен вӗренсе пӗтернине ҫирӗплетекен патшалӑх экзаменсене вырӑс чӗлхипе тата математикӑпа тытмалла. Ҫапла республикипе 5511-мӗш класс пӗтерекенсенчен 300-шӗ патшалӑх экзаменне суйласа илнӗ. Асӑннӑ предметпа патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗ икӗ пайран тӑрать. Унта пӗтӗмпе 27 задани. Вӗсене пурнӑҫлама 3 сехет те 30 минут уйӑраҫҫӗ. Малалла вӗренме каяс текенсен чи сахалли те 36 балл пухмалла. Вырӑс чӗлхипе ҫырнӑ патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗн пӗтӗмлетӗвӗсем ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнче паллӑ пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Шиверова, Юрий Марков. 1920-мӗш ҫулта Шупашкарта ача-пӑча валли пӗрремӗш музыка шкулӗ уҫӑлнӑ. 1965-мӗш ҫултанпа вӑл Степан Максимов ячӗпе хисепленме пуҫланӑ. Тӗрлӗ ҫулсенче унтан Григорий Хирбю, Геннадий Воробьев, Виктор Ходяшов композиторсем паллӑ музыка ӗҫченӗсем вӗренсе тухнӑ. Паянхи кун та унӑн чапӗ-сумӗ сӳнмест. Кунти ачасем ҫӗршыври тата тӗнче шайӗнчи конкурссенче мала тухаҫҫӗ. Баян, аккордеон, балалайка, домра, гитара, фортепиано, кӗсле, сӗрме купӑс, виолончель, вӗрсе каламалли музыка хатӗрӗсем. Ҫак енӗпе ӑсталӑх туптаҫҫӗ ку шкулта вӗренекенсем. Хор уйрӑмӗ, академи тата эстрада пултарулӑхӗн класӗсем пур кунта. 2012-мӗш ҫултанпа хушма пӗлӳ паракан учрежденисен тытӑмне пӗлтерӗшлӗ улшӑнусем кӗртнӗ. Музыка шкулне ҫӳрекенсене икӗ тӗрлӗ программӑпа вӗрентме пуҫланӑ. Професси пӗлӗвӗ умӗнхи программӑпа ӑс пухакансем тӳрех ҫӗршыври музыка училищисене, консерваторисене кайма пултараҫҫӗ. Вӗренӳ ҫулӗ вӗҫленнӗ май пултаруллӑ яш-кӗрӗм ятарлӑ концерт та йӗркелерӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Павел Иритков, Бахтияр Велиев, Юрий Марков. Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, халӑх ӳнерӗн ӑсти, Раҫҫей художникӗсен канашӗн пайташӗ, Чӑваш наци конгресӗн ҫумӗнчи халӑх ӑстисен ассоциацийӗсен ертӳҫи Зинаида Воронова ҫак кунсенче ҫавра ҫулне паллӑ турӗ. Алӑ ӑсти ҫичӗ теҫеткене ҫитнӗ ятпа Чӑваш тӗррин музейӗнче кӗмӗл тенкӗсен ялтӑравӗ курав уҫӑлчӗ. Чӑваш культурине упрас, аталантарас тесе 30 ҫул ытла тӑрӑшакан Зинаида Воронова коллекцийӗнче авалтан килекен йӑлана пӑхӑнса ӑсталанӑ тумсемпе капӑрлӑх шутне калама та йывӑр. Чӑваш тӗррин музейӗнче иртекен куравра вӗсен пӗчӗк пайӗ ҫеҫ вырӑн тупнӑ. Уйрӑм ҫӳлӗкре чӑваш тумӗллӗ пуканесем куҫа илӗртеҫҫӗ. Сӑмах май, вӗсем паян хамӑр республикӑра кӑна мар, Раҫҫейри ытти хулари музейсенче те упранаҫҫӗ. Чикӗ леш енчи уйрӑм ҫынсем те чӑваш пуканисемпе кӑсӑкланаҫҫӗ. Ӗмӗтленнӗ ӗмӗт ман пурнӑҫланчӗ. Йӑла-йӗркесемпе ҫыхӑннӑ тумсем пӗтӗм халӑха килӗшеҫҫӗ. Вӗсем халӑх историйӗн, халӑх культурин асӗнче яланах анлӑ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Паянхи вӑхӑтра ӗнтӗ эпӗ ҫак тумсене ҫӗнететӗп. Халь паянхи сирӗн умӑрта, сирӗн умма кӑларнӑ тумсене эпӗ халь ҫӗнетсе пырасшӑн. Малашнехи тӗллевсем ҫинчен калас пулсан, культурӑпа ӳнер институчӗн студенчӗсемпе нумайрах ӗҫлес килет, вӗсемпе анлӑ куравсем йӗркелес килет, вӗсемпе ятарласа мастер-классем ирттерес килет. Вот ҫакӑн пек тӗллев ман. Чӑваш патшалӑх культура тата ӳнер институтӗнче Зинаида Воронова 2013-мӗш ҫултанпа студентсене халӑх пултарулӑхӗн вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллаштарать. Зинаида Ивановна вӗрентекен уроксене студентсем питӗ тӑрӑшса ҫӳреҫҫӗ, кӑмӑлпа ҫӳреҫҫӗ. Унта вӗсем тӑрӑшса вӗренеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӑл питӗ ӑнланмалла каласа парать, кӑтартса парать. Яланах куравсем хатӗрлет вӑл. Ачасене ҫак Ӗлӗк мӗнле пирӗн тӑхӑнса ҫӳренӗ кӗпесем, пуҫ хатӗрӗсем тата ытти эрешсем ҫавсене вӑл ӗлӗкхисене кӑтартса вӗрентет. Зинаида Ивановна пек ҫынна кунта пирӗн чӑвашра ҫуккӑ та пуль. Мӗн тери маттур вӑл, мӗн тери хастар, мӗн тери унран эпир тӗлӗнсе вилсе каятпӑр. Мӗнле кӑна ӗҫсем тумасть, мӗнле кӑна илемлӗ япаласем тумасть, ӑҫта кӑна выставкӑсем тумасть, ӑҫта кӑна конкурс тумасть. Каятпӑр ялан вӑл икшер тем пысӑкӑш сумкӑсемпе пӑхса тӗлӗнетпӗр. И пур ҫӗртре те пӗтӗм халӑха тӑратса тӗлӗнтерсе хӑварать пур ҫӗртре те. Ӑҫта пулатпӑр ҫавӑнта тӗлӗнтерсе хӑварать. Халӑх ӑстин ҫавра ҫулӗнче чылай ӑшӑ сӑмах янрарӗ. Чӑваш тумӗ тӑхӑннӑ арҫын ачасемпе хӗрачасен Эревет фольклор ансамблӗ те айккинче тӑрса юлма пултарайман ҫак кун. Зинаида Вороновӑпа 30 ҫул ытла тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлекен коллектив юбиляра кӑна мар, уява килекенсенчен кашнинех хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелерӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Редков. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.